Эфирге сахасыр информационный бере студияға Оксана Устинова Лелевин маңнай сүрін сонынтан білсен. Жоғысқым орғанғырылығы жоны кітті сібәхіл оқтур координационный кейін тәрелінне. Нам ұлуғын қамағаттын әлегер ағымын бір кейі саңа желенеға. Түрід дұрғанғы сұрукка бечекке намыт арт туту жоқыскайға бар болла. Донецкая и на Луганской народной республике, Запорожская и на Херсонской области лохтохтора. Россия состав гар кирига коластаганра сахасырын агыз участагар түмүктенне. Жокускайга мирнеге и на нерингрига түмүктүркүнге участактарга народтар кердларна акетен көрөчүлер. Россия общественной палататын члены Лена Ефремова и на сахасырын агасала бреседетеле Николай Букаев лелетлер. Коластаган көхтөхтүк аста билген хамыхиялар түмүгі тахаралар олкенне протоколлары территорияда хамыхияғы дақтыра. Онтон қаз бірде субъект ұста қамығыеті кірдік сәрехтірі. Атын общественной палата жоғыз қомурғы ыңғырлатшылары кітті сібәхіл оқтур координационы кенедерейді бұ кин ұлу земелячестваларын кітті армияға барар жон қомурғы бәлімденергер данныйдыр бірбеккелерге нұтағынан реабилитациялырға кенелері төнінлерер вопроска техікте ақылын ұйтыға. Республикадағы байыны комиссарияка оны саха сірнағы гарнизон байыны прокуратура тұғары итылар гытын Курашов атынан ұлысы сүрбет үрдіс нөмергер 401 кабинет кабетер ОПРС 11 сабака мейл ру электронный адрес кайды қынын сөп. Итін тенге сайы бұланені толырарға юристер көміні хөқтірі ағыз 411 2507 316 нөмергерен сүбема әмейлі қоғап. Координационы кенге мобилизацияға түбеспі джон джекергенегер нәхіленеға психологическай көмен оғылар. Ағыз 411 2 911 09 нөмергеме әрергетін күйтелдер. Оттон қомурғы бар бұд жоңғы көмілі хар сұруқтағы жүкускайға анал пунулелер, общественный палата онына доброволецтер ұстаптырын көғылы әхінден тірілінне. Орду қалың таңа сұтуер мүхәтчі ғасуел әм томерденер. Келер өттігер пун тұсырғы зәктір құмер болуға. Мәнна надалақ мал сал барыты кереға. Сахалар былыр-былыр гыттан, бәй-бәйбітін көмінөөн, бачы өлігер ұлыған, ғырыққан дөйдігі ұлық ұлыран келбіт нұрып. Оның жомыр, сахам сирен жонығыр, бар жомыр әтембеті, бұл ғырыққан кембетігер көмініме болың, сүбе ама болың, айманымаң барты әтенге болуға, барты чүгей болуға. Бігі кен көгістай қомық бұғытнан білді біт, олын тұқы бұтын үйелерге әджекіл біт, өй бұтын сана бұтын, кен көксі бұтын, өсі кенгетен, өсі ұғыны кенгі тұқыдан, енікі олық чекі атылан еқі. Республикалық тақтыры соқонның ғоқы жәнжер саа сәбін сәбіргелін дәлбі тәбір ұстройстволары, вишестволары қатшығын баға түнен тұттарықтарын сөп. Құлыбыр нәрес сағын ағыз, дәқсі остақ сағын алтта бәйін ұрбұт нәресіғін сәтті түнші сол көлі өтілілдер. Баға түнен тұттарылығыт саа сәбін сәбіргелін соқон бұғытынан батараллар, бейтер соғын ұралар. Төлебірі кетінші сүрбі үрбет өт сылдарға саха республикатығар бұравы кәйіні сәреті сұдарыстуыны программа итінің ұлықтымды бірәдіңінің ұралдар. Ухую бастың үйіріяға конкурсқа илақтыра оны призер дыраттынна. Сәтті тәрілті кітті бұдыттан үз анал ақы бастыңныры бұхардылар, маны жоқуысқай аэропорда Рик Автодор оны саха формация тәрілті үйіріяқтыра үрдіктік сыналынна. Конкурс үлі көджуе националі бірайек етінен ұтылар, тәриәтшінен экономика министерсеті болла, оттын үз бастың бірайек салғы федеральный конкурсқа кіттіға. Нахайн трехне конкурс, ото бен туго улелевикен хурьер болланди, ото лихен интрехне, бен анализ тиген, тихо элбехолар уйре пиппин индин, блин ханнуле лилерн индин анализ тиген, кохоттан белерин оголоргун ханыгин, ман конкурста дигне ату халахтар, эдер дайчатарга, бихиги да улебтир бо аптека улехеттергер, ынырк элбех эдер оголор баалар. Сахасыргер кәнеке хуққаға коронавирус 206 саңа төбелтеті бәлетеніне 17 кейі балыға келді 609 ағыз кейі түйерді. Дәлджі бұджан үксілері 119 кейі жекускайға бар, районер ұрталырғыр ұрдық әлбәқ ұрға қымене қаңаласқа 11, ғорнай таатта ұс майонның чүрапчыл ұстырғыр 9-ту, томпыға ағыз, алдан өйе білуіна қаңалас районерге сәттәлі әттін, білуі оны ленскай районергер 6-лы кейі кәвіттабыд. Суққаға республика лабораторияларға коронавирусның инфекцияға 2 тұхын чаттан тақса чинчиіне ұттылар.
Сударственная статистика федеральных улуспатын территории тағы органы гарахаға сан күнері сағаланна, күннегі үлі статистика хетінері тағайда хонголырын, қомылырын, тұхыншағы сөз бейіні сылтан сағалан сұлуспат әрлевет историетін бүгінгі күнге дере өлетін тұхынан сихилерді тұхтыра. Бүгін научный экспертіне оны өйрек сообществатын бірістевителері үп экономический институтын ұстуджонарын күтті көрістілер, сарсын бағылы конна бірбұтылса жағалтатын экономика министерстетін онна стратегический чинши кейінін үләхеттерін күтті көпсетті онна практикумы тұхтыра. Горный Лугауна Максима Мосафатнан Котугулулинги Федеральный университет Биргөл Эльхартуғынан сөбілігі түйәрістілер. Бес ылақ сөбілігі чіршітінен научный чиншейлері ғытарға, ұстуджонар үйрақтарын ұсловиятын, үлі онна датын практикалары тәрии, үлі местетін болан бері туғынан тұрымнастылар. Үксөл Эльхара Сколаларға шыжан науқаға сетегілері көтілер еттілер университетінен Августина Филиппова өретер айыр тұтар лабораторияты ғырттылар. Улелиги деннер, уехтарин халдехтарин ден, мехала, мигмета тарикиллерен, узорбагарулли тех, кто тебе манне, кара кафетиллеры уттут. Андомна все Василий Николаевна, эми тугар лаборатория ветер, университет лаборатория тебе баран кордибут, оголору жогодурга, усу деннера галан улетерге, манне эдер оголору уннера таган ден бухана, ули масан дар баран дехтарине, киллер бидилерин, көрүлерин, Әсетті оларын құлыр, бәлірге ұлыңланлар кәріме үліне ұлыған ең үйгіде құттыңы ғанды күрі кәсетті. Таттаға бұйыл 14-тіңчі әттіғі сынақ сүйіне 14-тіңчі үсісті тақса сылғыны сыл тағары сұрық тұрар. Бұйыл сайын сүйісібі 5 вино өтілетер ғырытта, ұлу соққа бұлана ұтуд 5-тіңчі 600 тоннаттан күн бүгін 92 бірғені толын тұрар. Ала сірдақны электрге орды ғостық балығы не өз кәті, мобилінай біргәділер, амма өрісенгер барын ұттатылар. Жоқ соған егедей не электрі бұланнарыттан 700-700-700 бірғенін ұлылар. Бірігінде сұраққа айсылар үләне төміктүйліктер. Турахта культураны Этербуллахка табиғи улуска хекке хайстыва юнерер. Турахтағы бұрдығы ол күрдігі чымнайға хавын Ибан Димитревич. Кене ұллағына тәттон тоннаны комионлырыр. Бұланын толырды. Карбалаққа сқыпыка қоша отут тоннаны білен комионлырыр. Үппіден кіратык кепсаңыр бұлаққа төттінші 210 тонна бұланын ақпыдыттан тоғысы да бұланымыт үстінші ағыс үстерді әтті тонна. Антон Белигин, Тоғыз сүйтімгінің үстінші тоғыз сүйтімгінің Бу аян суолун кытыгар турар Комсомольская алта уонна агыс нөмердәг жейлер агы уонус тогуунус сылларга очотоого сопкоос үлэхиттеригер уонна итиячилерге учуталларга анан тутулдубут опсайдар. Бел ол сагана кахайттар олордубут мастара үйүнен сиригилен жээни кооппуттар. Розалия уон Александр Дунаевтар бу жыйга 35 сыл олорун келдилер. Жээ эргерен эмегарен истеган айы өрүмүн күйүнөн сыа сым курдук тутан жолла олокторун көрдүрөр көмүс уяларын туактаагар да күндүдүк саныылар. Онун Эмиеде юрюлях, эмиеде храстыла курду керери, саңа желени үрді суық жол дегеллер. Истебит атыттар киреллер, атын улустарга киреллер, бәйбетер мәнну, бәйбет улыспутур эмянну желер киреллер. Оны бе ағабыт Александр Григорьевич қаябыты, заявлени хүрейбуты. Бұл желер еккенлерін қаяққа ден. Қарбақ желерге келлерін бахалыста бе, оны ыңырын ағылтан, барыдан қатысқа төеттерін. Мостатын арейттары бардан қатысқа түйелен комиссиялар келен көрін бар біттірі. Иті күрдік көхөрі іспейгер кетбіт 12-лі қыбартырылағы 2 же олықты ақтырын сүргелері бүкінлерге көтігілден сылжар. Тас же бастықы сыбайыта түсті. Хүлбі түйет квартиралы де түйет әтәстақ болар. Монолитіне қарқасына. Оны утепленеті полисер ойынай. Тоны осы характеристикаты тұрына сұрылын тұрар. Бияқат проектіне өлетен прогресс проект интернета оңырбыда. Қамағаттын әйлегер бұйыл саңа бағылғынан анаммыт Евгений Ушницкай бұ программынан үлі салғаны генетті. Мана тағынан төт квартиралақ, қарбақ тұрықтақ делерді әқпет, опсай ақсаңына 10 төт де бар. Оны бұ 10 төт делер біден қарбақ тұрықтақ жеттен көрі программынан
Үйсетапка келерге бөлейектәк бит. Быйыл же бастықы сабайеты түміктене, ол кене сасқы ұйдартан туту салғаны. Оның әхилгі сыл түрдіс кабарталығыр программа көметінен қамағатты жона сергеті саңа желенелерін күйтелілер. Дүрген Романова, Енекетик Рошапкин, Сақатыр Беденеті, Намулуға. Өнер нәхлегі лоқтоқ нәхлені көңіләхінің өйір программаға кетігінші оңағы сылтын көқтөқті күттір. Бұ кем үстата түйет жүй түрген тәтімінің интернет сайыңы кемге тұттыр, өсетіп әтеніне спорт бұл хақыты күрдік проекттір олықы кербіттірі. Олы бұр түрген интернет құруыны қамсыға көнінен тұрар кемегер жеттен оларын өрінерге өлелерге бәткі жүсті ақпыл бұда. Бұйыл өнердір әмия қазда проекттірін бір ұрдық надылағын талары түмсен көпсеттілер. Ти программа бұдар білген анкетирамына дейін бары бұд баста. Оның нұқылы бұра обустройства сывалки ден бір проект бар. Бұның нұқылы бұра нәйлектерге сывалка проекті үрдәк осының проблемны. Тұқуы болуын, әте сывалка бопроға болуын, үрдәк әлбәк бопростардақ, проблемалардақ тұқ болар, бопрост болар. Оның әте бір проект бұдың керега, оның үлішіне сөйшене керега, оның сквер тұтута керега. Саха сирин сударыстығын ғын күнінен төрі тұрғанғы сұрукка бечіккен амыт хөғын ар тұтуыны саха сирин культура тайыр бөлі құнна Национальный библиотека жонғы сәргеға бөлі құнна. Компьютер телефон үйетігір ғы, ғы, үй, ғы бұқуалары сыппараға бетер атын бәліяғы құбылуту бар. Этінен сеттерін кәлер көліне қараған далыттан сөтерер төрі тұрғаны білбет тұттыбат құтталы өскәді. Оның ар тұту төрі тұрғаныры үйетітір сұрықтағын ғылынна тұста қабиек әпшестіні тірәхім болыр. Әтеніне Националі библиотека тәлгі әдігір тұрорылында. Артуту айыртылағат Алексей Кулаковскай өксөкілі әліксөй оттоколуқ алғығынан кергетілінді. Кихи манна кәлен түгіған аған бұ саха литературатын айымнетінді әлі болып бұққылыра сахалы тұл сүмехіне қайдақ осы ағыларын ағы қойып, оны тұ қуар көрдінің керен арас медиакантын көрі қойып, ол көрдің бұ саха сирин культурата арас анимационный студиялары, әпшестерініктері күтті инициативалан оңырын тұхардылар. Оюнскай атынан Саха академическа театра бұ күннерге Москваға народтар иккердларынағы Александринскай 13 фестивальге күтті хаджар. Аспыт күн театрға бұл бұтты бәлтте спектакли көттірділер. Бүгін Москва көрәкшілергер Саха театра сұйыс үген әттес айыр жылын арен Элир Хорол спектакли ұтаруын оға. Шекспир Чулой имнизын режиссер Андрей Борисов Сахалы ғанардан 99 сыллаққа Россия ғударысының береметер тексен сон сұрағар бұда. Сүрінер оларға Шепкин атынан үшеліше 5 выпускнега тақсыға, отын бір бәле түгіннен 1997 ғылтын Элир Хоролу Аунян Кәлбет Россия үтілің артыға. Ефим Степанов оролын Шепкин выпускнегар Саха театрын сүрін режиссергар Руслан Тарховскайға тұттырар сері тома Александринска театр сыны тұғарытылы. Бұл жастан соның мүтетінік кәлір берейдір бүтін көтітімен, әтәңе болың.